Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Sekarang pukul 12:15. Saya ada di dekat rumah saya dan ini adalah kolam dan kita mau eksplor. Katanya di sini sering ada penampakan. Oh, merinding ya. Nah, ini walaupun dekat pemukiman rumah ataupun warga, tapi di sini sering banget ada penampakan makhluk dua dimensi ya. Nah, di sini tuh lokasinya dulu ada pohon mangga, tapi sekarang pohon mangganya sudah ditebang, tapi tetap di sini walaupun sudah ditebang masih ada banyak kejadian-kejadian. Sebetulnya jalan. Nah, ini ada beberapa rumput yang tinggi ya pemirsa. Ini memang sering banget ada penampakan. Ini kalau misalnya kameranya tidak jelas karena memang kita tidak menggunakan senter ya, dengan harapan hanya menggunakan penerangan dari kamera saja. Nah, ini adalah rumput ya. Ini rumput seperti ini. Nah, ini tinggi. Nah, di sini dulu ada sumur, tapi sayang sumurnya udah ketutup sama ilalang-ilalang yang tinggi. Dan ini ada pohon juga tinggi banget. Dan ini lapangan sebetulnya. Nah, di sana, ini walaupun dekat rumah warga, dan di sini ada pencahayaan memang terang banget, tapi tetap di sini banyak penampakan yang sering terjadi ya. Ini di sini ya. Ini sebetulnya memang banyak banget cahaya. Oke pemirsa, mohon maaf tadi tiba-tiba kameranya mati ya, aneh banget tiba-tiba mati. Ini udah enak banget yang merinding. Ini kolam ikan, ini gede banget ini kolam ikan, dan di sananya ada kolam juga tempat dulu tuh dilakukan kalau ada maling yang ketangkap, karena memang di sana tuh asrama polisi ya, suka digunakan untuk sedikit shock terapi ke mereka ya. Nah, ada suara harimau, mudah-mudahan ketangkap ya sama kamera ataupun sama mikrofon. Ini di sini ini luas banget pemirsa. Oh, oke pemirsa, karena memang suasananya udah gak enak banget ya, ada yang mengaum-ngaum gitu.
Nah ini ngeblur, kameranya tiba-tiba ngeblur. Nah ini bagus lagi, ini asli dan ini ngeblur sendiri. Nah ini adalah kamera yang kita gunakan dari kamera handphone. Jadi kalau misalnya kualitasnya jelek, mohon maaf ya. Oke, ini kayaknya sudah nggak bener suasananya. Jadi oh ada yang gerak dan merinding ya. Ada apa itu cahaya? Ini di sini ini barusan ngejum sendiri ya, ngejum sendiri dan ini ngeblur. Nah ini yang ngejum barusan adalah tempat dimana ada pohon mangga dulu ya, tapi udah ditebang. Nah, di sini ya, walaupun nggak menggunakan pencahayaan, tapi mudah-mudahan ada sedikit tertangkap suara-suara yang memang terdengar ya. Oke, pemirsa 2 dimensi, jejak 2 dimensi Pamacan. Segini dulu explore halaman belakang rumah yang dekat dengan asrama polisi. Dan di sini, nah di sini di belakang ini adalah mobil-mobil yang tabrakan ya, jadi disimpan di sana. Tapi kita nggak ke sana dulu karena memang harus pakai sepatu dan kita nggak pakai sepatu. Oke, sampai dulu di sini. Nanti kita lanjut lagi besok karena udah mulai nggak enak suasananya nih ya. Kita besok insya Allah kita harus siapin dulu penerangannya. Terima kasih banyak. Nah ini dekat dengan pemukiman pemirsa. Kita balik lagi aja ke rumah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.